wacha maumivu kila upitapo. Hautambui mzuri au mubaya, mzima ama kilema. Wenda kwenye giza ndiko utokako, bahati mbaya tujui kesho. Najiuliza upi mwisho wako, je nawe kitakukuta kifo? Nachunga kinyume nisikufuru, huenda hili ndiyo jaribio langu. Japo wako tena kwenye mboni zangu, ila milele utaishi kwenye moyo wangu. Napochukua tabasamu, jua tuachana maumivu. Nalotufanya tuamini kwamba vizuri havitumu. Una huruma tena toto siojua dunia. Kifo, kifo, awe unapenda tunavyolia. Kifo, kifo, ona unavyositesa familia. Kifo, kifo, majonzi huzuni ndio ilobakia.